Cemil qartbabanıñ nasiatı. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Qırımnıñ Qızıltaş köyünde adamlar pek muabbet yaşay eken. Köyde üç cami bar eken, şu camiler bir vaqıt boş qalmağan. Köyniñ eñ ürmetli ihtiyarlarından Cemil qarbaba her kün saba namazına turıp, etrafnıñ güzel manzarasını seyir etip, ezannıñ hoş sesini diñlep, daima Allaha şükürler aytqan. Ya Rabbim, bu güzel topraqlarnı ezansız qaldırma! dep dua etken. Cemil qarbaba her künniñ qıymetini, şükür etmekniñ emiyetini yaş nesilge ögretmege tırışqan. Yaşlarnen körüşip, Evlâtlarım, Vatanımızda yaşağan her künniñ qıymetini añlap, şükür degerini biliñiz, tuvğan yerimizni ibadet ile yaraştırıñız, dua-senalarnen süslendiriñiz, dey turğan. Künlerden bir kün Köyniñ yaş sakinlerinden biri Abdulla Peterburgtan qayta. O endi anda oquy eken. Yol boyu Abdullanıñ qarşısına Cemil qarbaba rastkele. Selâm aleyküm, Cemil qarbaba! Aleyküm selâm, hoş keldiñ, Abdulla! Evlâdım, nasılsıñ? Güzel oqumağa tırışasıñmı? Ebet, Cemil qarbaba. Maşşala, milletimiz oqumışlı olmaq kerek. Tur bir daqqa, evlâdım, ezan sesini eşitesiñmi? Bugün mubarek cuma da! Aydı, kel endi beraber cuma namazına barayıq. Bugün baramam, Cemil qarbaba, menim işim çoq. Vay, Abdulla, sen balalıqtan namaz qıla ediñ de! Bağışlañız, qarbaba, şimdi pek meşğulim. Qarbaba daa yaş çağından bilgen qomşu balası Abdullanı tanımağan, kederlenip camige ketken. Peterburgda oquğan Abdulla ise yazlıq künlerini vatanda keçirmege çoq istemey edi. O dört yıl içinde milletimizden, dinimizden, adetlerimizden pek suvunğan. Bir kün kökniñ renki birden deñişe. Ortalıqnı qaranlıq basa. Yüksek qayalarnıñ artından qap-qara bulutlar küneşniñ nurlarını israrnen söndürmege tırışalar. Cemil qarbaba ise qarşısına küçnen urğan ve yürüşini ağırlaştırğan afatlı yelge baqmadan bayırnıñ töpesine çıqmaqta. Uzaqlardan bir emir kelgen, qırım tatarlarnıñ ezanlarını sustırmaq, mekteplerni bütünley ecnebiy tilge çevirmek, yat yerlerden diger ocalarnı davet etmek. Bunı eşitken Cemil qarbaba tap yaramağan, amma özüni qolğa alıp, yemin etken, İç kimse ana-babam yatqan topraqqa, menim tuvğan Vatanıma öz qanunı, adeti, tilinen kirmez, tamırlarımnı bastırmaz. Canımnı feda eterim, amma böyle qararlarğa yol bermem. Cemil qarbaba köy cemaatını toplap, bayır töpesinden halq ögüne çıqa. Qardaşlarım, atalarımız aytqanı kibi, halq üfürse boran olur. Ecnebiylerge özlerimizni bastırsaq, qolaylıqnen astından çıqamamız. Topraq, dinden, tilden marum qalsaq, tamamınen yoq olacaqmız. Kelmeşek adetler içimizge siñip qalmaqta, buña razılıq bermeyik, yoqsa nesilimizni coyacaqmız. Eñ büyük küçümiz ise yüreklerimizdeki teren imanımızdır. İşte imanımıznı saqlamaq, qorçalamaq, atta daa quvetleştirmek kerekmiz. Gençlerim, sizge nasiatım, milletimizni vatansız qaldırmañız! Abdulla da halqnen beraber Cemil qarbabanıñ nasiatlarını diñlegen. Onıñ yüzü ap-aq olğan. Damarlarında qanı qaynağan. O özünden, Cemil qarbabadan utanğan. Devamlı cuma namazına barmağanı, halqtan uzaq olğanından, canı sıqılıp özüne yer tapalmağan. Abdulla tañ atmazdan uyana. Ağır duyğulardan yüregi sızlay. Şu daqqası pencerege urğan küneş nuru yüzüni ohşağanda, nasıl qorqunçlı tüş körgenini añlay. Aman turıp tez-tez abdest alıp namazğa tura. Namaznıñ soñunda Abdulla yaşlı közlerini qapatıp yürekten yalvara. Ya Rabbim, meni namazdan, imandan ayırma, meni sevgili qullarıñdan, milletimni qorçalağan insanlardan eyle! Abdulla aşıqıp Cemil qartbabanıñ evine yol ala. Hayır ola, evlâdım, ne oldı? Cemil qartbaba, sizden afu soramağa keldim. Siznen o cuma künü namazğa barmadım, günaha kirdim. Sizni kederli duyğular içinde qaldırdım, bağışlañız. Haqsız edim. Ah, evlâdım, Alla bağışlasın. Kel, kir, Abdullam. Balam, baq bu etrafqa, deñiz, dağlar, minarelerimizge. Alla bu güzel adanıñ saipleri olmaqnı bizge nasip eyledi. Şükürler olsun! Amma bu güzellik bizim esas sınavımızdır. Vatanımıznı duşmanlardan, pahıl közlerden daima qorçalamaq kerek olacaq. Abdulla, şunı bil ki, bu topraqlarda bağ-bağçalar tamır halqsız ösmez, deryalar, quyular suv bermezler. İmannıñ zayıflığından milletimizde bir qorqu peyda ola. Musulmannıñ yüregi merametli olğanını bilip, duşmanlar şu qorqu duyğusını arttırmağa çalışacaqlar. Yüreklerimizden nurumıznı, yani imanımıznı silip taşlamağa tırışacaqlar. İmanımıznı ğayıp etsek, her şeyden marum qala bilemiz. Evlâdım, seniñ nesiliñ yabancılarnıñ bayraqları tiklenmesine yol bermesin. Sen oqusañ da, yat topraqlarda qalmaycaqsıñ, para içün güzel ayat peşine tüşmeyceksiñ. Bütün küçüñni, bilgilerini millet içün sarf eteceksiñ. Çet memleketlerde olğanlarnı Vatan içün çalışmağa çağıracaqsıñ. Tilimizni ğayıp etmeyceksiñ, ezanlarnı sustırmaycaqsıñ. Bunı yapmaq içün saña imanıñ yardım eter. Başqa yol yoq. Tek Alladan qorqmalı. Canım evlâdım, bunı unutma, yalvaram. Allah epimizni qaviy imandan ayırmasın ve Vatansız qaldırmasın.